den otro programa mas di Mesa Rondó. Manera televidentenan por a mira pa basta biaha nos a dedica e mesa aki especialmente pa papia riba apertura, den e cas aki reapertura di nos refineria. Nos sa con importante esey ta, si nos bai den historia manera ATV a publica bo ta weta e stempel grandi cu refineria a laga riba Aruba ta awor impecabel. Masha masha grandi, tin hopi kos mes ku nunka no a sali na klaridat, pero ku bo no sa kaba kon fuerte e stèmpel di referia ta riba nos ekonomia. I p'esei e siere tambe hasi nos dòbel doló. I ta bon ku despues di hopi insistensia, hopi persistensia, a disidí di persiguí e idea tòg pa buska moda pa yega na un otro alternativa ku si ta tin un bon business plan, un bon business case pa por a logra e reapertura aki. Hopi di e negoshashonnan ku a tuma lugá a tuma hopi tempu i hopi biaha televidente lo puntra pero pakiko hopi tempu? Ya, esaki no ta manera bo ta bende siboyo i batata, esaki ta un kos hopi kompliká, hopi biaha bai den momentonan di hopi stress, hopi pikimenti pieu tin ora, ora una bes bo firma un kontrakt grandi asina aki, E tin repercusionnan hopi grandi pa un pais y pior atrobe ora e pais aki a bira doño di e facilidad, doño di refineria. Awe nos tin dos persona cu ta ta hopi importante den e negociacionnan aki, kende ta Richard Arends, kende ademas di ta e Chief of Staff di Minister de Meza encarga cu energia especialmente. Ta e echo ku e tabata e chief negotiator, den e kaso aki e ta esun ku ta ta esun na kabes di henter e team di negoshadornan. Huntu ku Nelson persona hopi importante den negoshashonnan aki, kende ta Alvin Koolman. Alvin a okupá e puesto di chief negotiator pa loke ta e aspekto tékniko. Si nos sa akinan nos papiando riba dos kos pareu, nos papiando riba e parti legal, parti finansiero, pero espesialmente bo ta papiando riba parti tékniko ku ta mes importante unda bo mes bo ke blend nan dos huntu. Na nòmber di Patrick Paskel tambe, bon bini den e programa aki un biaha mas. Thank you. Danki. Manera mi a menshoná, introdukshon hopi largo, e e nos ta wetando riba ku ta tin un monton di di dokumento ku a wòrdu firmá. E e tur klase nòmber a aparesé dilanti. I ta bon tin ora pa nos bai por ta den un tiki di detaye riba e monton di documentonan cu mester a firma pa por a yega na e fase final cu nos bisa awo si nos tin un deal cu un operador. Exactamente. Bon nochi televidentenan, Manera boso sa djabièrna ultimo nos a firma entre otro e Definitive Participation Agreement entre Land Aruba cu Citgo. I esei bo por bisa esei ta e e hoofdovereenkomst ku ta regla e asuntunan ku ta públiko, ku ta des lands, ku ta regel belasting, ku ta regel labor, medio ambiente. I banda di esei a firma tres lease agreements ku ta agreementsnan, akuerdonan komersial. pa hür, pa verhür e refineria, pa verhür e terminal i pa verhür e operashonnan marítimo. Ademas di esei, tambe nos a firma un Terminal Service Agreement, kual ta e e komo ku Aruba ta bai haña e responsabilidat di por suministrá e merkado lokal di fuel. A yega na un akuerdo pa esei, pa kon e suministro ei ta bai tuma lugá. Despues ta tin e Dispute Settlement Agreement. Esei ta eigenlijk un akuerdo ku ta na analogi di e reglanan di e International Chamber of Commerce di New York di arbitrahe den kaso ku bin disputa kon kiko ta e reglanan pa bai òf kuné. Esei ta un akuerdo ku ta bai ku ta regla e disputanan den tur e otro akuerdonan. I por ultimo, gobierno no ta ta partido di esaki, pero gobierno a asept'é kual ta e garantia di PDVH Holding, kual ta un garantia di e kompania madre di di Citgo i tambe di entidatnan e filialnan arubiano ku ta para garantia pa un suma di 150 mion di dòler den kaso ku no kumpli ku e obligashon òf no por kumpli ku e obligashonnan. Awor, e documento aki a wordo firma tur soort di cos. Tin un fecha cu boso lo mester entreg'ele na gobernador pa cuminsa e trayectoria local, o sea di bay Raad van Advies, Parlamento, etc. Si, exactamente. Den e contrato nos a palabra cu dentro di 30 dia nos lo presenta e leynan cu ta autorisa e ministernan pa drenta den acuerdonan mas largo cu 5 aña, segun ley di contabilidad. Obviamente nos tin hopi mas purá kesei. Mi a kaba awe meinta, mi ta tin e promé reunionnan ku Directie Wetgeving den kapasidat e ora di konsehero di gobièrnu pa nos a kuminsá agilisá e proseso i tin tur e partinan esensial pa trata e lei ku lo outorisá gobièrnu pa ehekutá e akuerdonan aki. E fecha di di efectividad ora cu e acuerdonan aki ta bira vigente ta prome di augustus y di e fecha ey tambe bo por bisa cu e prome inversionnan lo tuma lugar, e refineria lo ta, e compania Citgo Aruba Refinery NV lo ta fully operational y y nan lo cuminsa cu e cu e inversionnan cu nan ta planea. O e acuerdo ta cu Citgo Aruba NV of ta cu Citgo na Merca? E ta ku Citgo Aruba Holding LLC ku ta un afiliá, e ta un kompania merikano, un Delaware company, ku ta afiliá na Citgo Petroleum. I esei ta e struktura na Merka i Citgo Aruba Holding LLC ta e kompania mader di e filialnan ki na Aruba, pero obviamente mará na un e navelstreng eigenlijk di Citgo Petroleum Corporation. Hecho ku e firmamentu ta na Miraflores semper a kousa hopi pregunta dikon Maduro a firma, ken a firma. Dus a pasa un par di dia ta splika ku mi no a wak Maduro firma nada, pero kisas ta bon si bo por splika e parti ei di Venezuela ku a tuma luga einan. Pa obviamente nos no a firma ningun akuerdo komersial ku Venezuela, ku gobièrnu di Venezuela. Obviamente Citgo down the line ta un kompania ku ku su kompania madre na Merka ta PDVH Holding i PDV Holding ta 100% PDVSA ta 100% doño di dje. Mi ta kere ku ku ya pa Venezuela esaki tambe ta un ta un deal hopi importante, ekstremadamente importante. Duna di konosé tambe ku Prome biaha nan ta sinti tambe ku esaki ta ègt un win-win, zowel pa gobièrnu di Venezuela komo pa Aruba i komo pa Citgo. I mi ta kere esei ta e motibu pakiko nan a bin ku e petishon pa dor di e importansia ku e tin pa Venezuela mes i e kantidat èkstra di baril di petroleo ku lo wòrdu mehorá aki na Aruba pa yuda e demanda i pa yuda e suministro di petroleo na Venezuela. Mi ta kere esei a hasi importante pa pa Citgo tambe pa nan tin un laso ku e gobièrnu. Pero atrobe e gobièrnu di Venezuela no a firma ningun kontrakto komersial ku nos. A firma un MOU, un un no, ta un joint statement unda ta realsá atrobe ku ki espesialmente e parti di e tuberia di gas ta algu ku ya foi 2010 tin un MOU riba dje tempu ku Minister Maxime Verhagen tabata Minister di Asuntunan di Relashonnan Eksterior di Hulanda huntu ku e Kansiyer di Venezuela e tempu ei ku ta e aktual Presidente Maduro a firma kaba. Dus ta algu ku foi 2010 i e joint statement ta djis bou op riba e joint statement di 2010 i tambe un MOU ku a wòrdu firma ku Kansiyer Jaua e tempu ei huntu ku Frans Timmermans ku tabata Kansiyer di Hulanda i e joint statement ta gewoon duna un endorsement na na henter e proceso, pero cu ta bou op riba esun di 2010 cu 2013. Kico ta loke falta ora ki pa entregu'e na gobernador? Kiko e trabou mas grandi cu mester haci? Bon, e pa cu Citgo nos ta completamente cla. Loke cu mester yega na un acuerdo por aki ta cu Valero. Basicamente ta bay forma parti integral di e ley y nos ta spera cu esaki e siman aki, cuminsamento di otro siman, nos yega na un acuerdo cu Valero tambe. Ku nos por manda tur kos komo komo parti integral di e lei. Ke men mester bibi un pakete total e ora ke men den mesun momento ku bo ta bay haña propiedat i over tambe di Valero. Si, eksaktamente. A un miembro di parlamento di Venezuela a kritiká e deal eigenlijk i bisa ku e plaka ku Venezuela mes mester dje i ku e deal no a yega Senado. Bo a tuma nota di esei? Sí, nos a tuma nota di esei. Ya, atrobe nos no a firma un kontrakt ku gobièrnu di Venezuela. E Nos a firma un kontrakt ku entidat merikano i mi ta kere ku ya di loke ku tur e outorisashonnan ta na nan lugá tambe. Mi ta men no ta zomaar mi ku tur e outorisashonnan, aandeelhouders besluiten, besluiten di raad van commissarissen di Citgo ta ta presente i pone riba mesa. Dus mi ta kere ku. E no mester a bai Staten di Venezuela. Di loke ku nos abogadonan a indiká, no, e no ta kai bou di e no ta PDVSA a hasi o a drenta den un akuerdo komersial, si den kaso ku PDVSA ta ta mará na un na un un approval previo di di gobièrnu di Venezuela òf di asamblea. Bikos den nos kaso komo gobièrnu nos si ta mará na approval di nos mesun parlamento, nos approval ta sosodé despues, despues di a firma, pero promé si ku e gobier ku e akuerdonan ta efektif. Entonces no e ultimo palabra si ka nos pas komo ku ta nos ku ta gobierno a firma e akuerdonan ta na parlamento di Aruba. Go parlamento ta bayendo ku reses kon esei ta bai hunga no esaki ta un intenshon mi ta imagina ku boso ke buska moda pa e yega Staten i wòrdu tratá promé ke reses. Si, eksaktamente. Manera mi a bisa caba, e leynan mester ta efectivo prome cu prome di augustus. Dus intencion di gobierno ta pa tur cos yega parlamento prome cu reces. Y Staten ta bay cu reces dia 18 di otro luna. Asina nos a comprende, si. Nos a worde notifica door di presidente di parlamento cu Staten ta bay cu reces, pero cu si ta den caso di cu nos no hala esey cu ta mantene habri si mester tin algun urgencia of of un ley cu ta di importancia nacional cu nan lo trate y nan lo schorsen esas. Awor, e hecho cu nos a negocia cu Cetco a caba p'e refinery ta mustra mi ora si un indicacion cu eigenlijk cu Valero boso logra yega practicamente leu. Nos no haci e sta di gitano cu nos ta bende cos y despues nos ta bende No, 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 absolutamente cu no. Nos ta tin hopi negociacionnan cu Valero. Simultaneamente, mi ke men sa e hopi hende no sa, simultaneamente ku nos ta ta negoshá ku Citgo, sera telefon, yama San Antonio, sera telefon bèk, yama Houston, ta bai tin si un akuerdo ku tur tres partido lo firma ku ta e Transition Agreement ku ta regardá sobre todo e partinan di administratie, empleado, tur e kosnan pa tin un smooth transition entre esun operador i e otro. Awor riba e kos i Alvin biaha pasá bo duna un splikashon, pero por ta e biaha aki bo duna un splikashon por ta un tiki mas ekstenso. Hopi biaha, manera mi a puntra biaha pasá ta dikon e biaha aki si tin un business case den loke Citgo ta hasiendo. Awor e duda loke Patrick a puntra tambe na Venezuela un rato, Juan, dikon nos tin gasta tantu plaka den esaki etcetera, e ta mustra manera ta duna nan ta dunando plaka i no ku nan ta invirtiendo plaka, loke ta un verschil basta grandi. Awor, den e kas ki lo ta bon por ta pa bo splika kiko mas o ménos ta ser kalkulá ku ta kosta, por ehèmpel, pa saka e krudo hopi pisá akinan i kiko normalmente su preis di merkado lo bai bira una bes ku bo trese el riba merkado. Ok, kisa ora bo ta sinti nan pasobra pa hopi ultimo ocho luna of un aña hopi bia bo a splika e motibo i kasi hopi hende ta sa e diferensia entre refineria i un crude upgrader. Pero Del Pino pasa por over di dje y mustra e importancia cu e manrador di crudo tin pa Venezuela. E crude ahí ta un crudo extra pesado, ke men niun hende por oper'e, e ta mas, su balor ta menos cu fuel oil. Ni fuel oil no por traha cune. Manera ta e nan ta bal nada. No, manera ta e no bal nada. Ke men su unico costo ke tin ta su recuperacion. Pa recuper'e, prome cu bo transport'e na Aruba ta costa cuatro dollar pa baril. E gasto ku ta bin extra ta e gasto di recovery di capital, invershon nesesario pa sake. Pero su operating cost mester ta masha masha abou. Anto e ora bo ta blende ku un nafta kerosin, trese Aruba, por esei bo ta add un dollar sinkuenta mas ariba dje, i esei ta e balor ku ta bin na Aruba. Ora e pasa dor di Aruba i bo baha su azufre i kita tur e ásido, su balor normalmente ta igual ku WTI òf Brent menos sinku pa shete dollar. Ke mester wak e verschil e ta grandisimo y esey ta nos atractivo pa Venezuela pasobra nan sa cu nan economia no por crece nan ta depende 95% di e economia di petroleo.